Республикӑра кайӑк-кӗшӗк грипӗпе кӗрешеҫҫӗ. Ун валли ятарлӑ комисси те йӗркеленӗ. Ветеринарсем ҫынсене килти кайӑксенче иккӗлентерекен улшӑнусем асӑрхасан е вилсен кун пирки шикленмесӗр хӑвӑртрах пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртни 3 районтан та каҫса кайрӗ. Паянхи куна Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче 9 вырӑнта грипп вучахӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Чир малалла ан аталантӑр тесе республика шайӗнчех тимлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн 2018-мӗш ҫулхи июлӗн 17-мӗшӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн районсенче нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗн вучахӗсене тӗп тӑвассипе республика хыснинчен 300 ытла пин тенкӗ уйӑрнӑ. Патӑрьелсем кун валли 140 пин тенкӗ яхӑн тӑкаклӗҫ. Каҫалсене 180 пин тенкӗ майлӑ куҫӗ. Шӑпах ҫак икӗ районта халӗ уйрӑм ҫынсен чӑх-чӗпне, хур-кӑвакалне пуҫтарса илессипе тимлеҫҫӗ. 1 килограмм чӗрӗ виҫешӗн 55 тенкӗ те 60 пус тӳлӗҫ. Вунӑ штук ҫӑмарташӑн вара 29 тенкӗ те 70 пус параҫҫӗ. Карантин тесе палӑртнӑ ҫӗрте ятарлӑ комисси ӗҫлет. Вӗсене пуҫтарса илнӗ хыҫҫӑн районти ветеринари служби ӗҫченӗсем кайӑк-кӗшӗк усранӑ хуралтӑсене, вырӑнсене дезинфекцилеҫҫӗ. Пуҫтарса илнӗ чӗрӗ кайӑк-кӗшӗке тата ҫӑмартисемпе аш-какайне ветеринарипе санитари йӗркине пӑхӑнса ҫунтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.